චක්ක පිරිත, සර්ව ආරක්ෂාවට තෙල් මැතිරීම, පැන් මතුරා දීමට සුදුසුයි. හඳුන් කිරිපැන් කලයකට මතුරා මූණ සේදීමෙන් ඇස් වහ කටවහ දුරුවෙයි. අඹ අත්තෙන් මතුරන්න, උණ බසී. සියලු ලෙඩට, බාලග්‍රහ දෝෂවලට ආරක්ෂා යොදන්න. රාජ වසීයටද සුභයි. අනුන්ට කියන විට tuyhaṃ tvaṃ යනුවෙන්ද ismiṃ යනු සී යනුවෙන්ද යොදාගන්න. Dasasaññojana-jito buddho lokagganāyako, mārasenaṃ abhikkantā samantā dvādasayojanaṃ. Khantimettambusekaṃ vīmaṃsetvāna cakkhumā, bhavābhave sarantānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Pariyāpannasattānaṃ hitāya ca sukhāya ca, buddhaṃ kiccaṃ visodesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Yathā hi vimutto satto adhigato komāyaṃ dhammo, evaṃ mārasenaṃ viddhaṃ seyyaṃ palāpeyyaṃ asicakkasadisaṃ cakkhaṃ. Evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃ setvā laddhadhammacakkassanubhāvena puttimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Aggināya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uttarāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Īsānadisāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. uparimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni sabbāni bhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīticakkasadissaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkassānubhāvena imasmiṃ ṭhāne vā imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājadītā vā rājanattā vā rājanittī vā mayhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇharogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaranā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe me vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Uddhaṃ ākāse vā bhūmi vā heṭṭhā apāyabhūmi vā yakkhabhūtapisācā vā hontu bhummā devā ākāsadevā sabbe te saparivārā maṃ pālayantu. Taṇhaṃ karomidaṃ karo munindo saraṇaṃ karo dīpaṅkaro ca koṇḍañño pañcime lokanāyakā purimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Piyadassī atthadassī dhammadassī anuttaro siddhattho tissapusso ca chaṭṭhame lokanāyakā. Dakkhiṇasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Maṅgalo sumano buddho revato sobhito muni anomadassī sambuddho pañcime lokanāyakā. Pacchimasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā. Padumo nārado buddho Padumuttaro ca nāyako sumaṅgalo sujāto ca pañcime lokanāyakā. Uttarasmiṃ disā eva sannisinnā sasāvakā buddho vipassī sikhī ca vessabhū ca mahāmunī. Kakusandho koṇāgamano kassapo cāpi gotamo. Ime aṭṭha janā heṭṭhā uparime ca mahārahā jotentā maṇipallaṅke sannisinnā sasāvakā. Etesaṃ sannisinnāhaṃ majjhe katvā dine dine. Sakkacca avidūresmiṃ te maṃ rakkhantu sabbadā. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.